Ta lendab lillest lillesse ja lendab mesipuu poole. Ja tõuseb kõuepilv ülesse, ta lendab mesipuu poole. Ja langevad teele ka tuhanded, veel koju juuavad tuhanded. Ja viivad vaeva ja hoole ja lendavad mesipuu poole. Nii hing oh hings raske laal, kui sihkad isama poole. Kas kodu sa, kas võõral maal, kui sihkad sa isama poole. Ja puhugu vastu sul surmatuul ja lennaku vastu sul surmakuul. Sa unustad surma ja hoole ning tõttad isama poole. Aegade algusest saadik on olnud Eesti rahvas ja just 19. sajandi lõpus hakkasime me end rohkem rahvana teadustama. 20. sajandi alguses, 1914. aastal, algas esimene maailmasõda. 1918 läks ka terve Eesti rahvas sinimustvalge lipu all Eesti eest võitlema. Nende seas koolilapsed, vanurid ning kõik, kes soovisid vabadust Eestile. Esimene Eesti vabariik iseseisvus 24. veebruaril 1918. aastal, kuid oma iseseisvuse eest tuli võidelda vabadussõjas higi, vere ja pisaratega. Võimsamalt kui ema palve, lapse pärast vaikse lööl. Taeva tähest kõrgemale tõuseb Eesti palve hääl. See on vere hääl. Haua ööl, kodu eest. Mis nüüd ühendab kõik rahvast, ahelatest kõvemat, ruudi armastust pärjast. Sõprus vandest kindlamalt. See on vere pael. Vaenu väljadel künkaal. aasta 2. veebruaril kuulutati välja Tartu rahu. See vabariik kestis aga vaid 20 aastat, sest 1940. aastal vallutas Eestit taas Vene võim, kuid seekord Nõukogude sotsialistlik vabariik. 1941. kuni 1944. aastani valitses Eesti alasid aga natsionaalsotsialistlik Saksamaa ning alates 1944. aastast taas Nõukogude võim, mis jäi kestma kuni aastani 1991. Nõukogude võimu tulekuga põgenes kokku umbes 30 000 eestlast metsavendlusesse, peitas end punaste võimu eest. Seal metsa serval väikses majas, kus elasid mu vanemad. Seal metsa serval väikses majas, on pesa teinud punase. Ätsi-kätsa, ätsa, aivenne, me metsa vennad oleme. Ätsi-kätsa, ätsa, aivenne, me metsa vennad eestlase. Ning meil ei ole senti raha, me peame metsas elama. Ja me ei saa, ei või, ei taha, ei taha kiiblad teenida. Aitsi-kätsa, aitsa, aivenne, me metsa vennad oleme. Aitsi-kätsa, aitsa, aivenne, me metsa vennad eestlase. Joo, sõber, joo. Täna veel juua on, vahest homme on juba hilja. Tuleb rahe ja hoopis maa lööb vaevas võrsunud eluvilja. Näed, alles see oli, kui mängisin pihlapuuda liivaugus. Ja kodus kirikukülani tee oli määratud augus. Ma mäletan, kord tema ambles pükstele päris uhiuued paigad.
ja kooliraamatus võlusid tundmatud tundrad ja taigad. Ja toomemäel tüdrukud suudeldes hing ähvardas minna puruks. Ne mälestused ma südame täna sügavamini veel suruks. Jah, sõber, paljud meist maha jäid. Kes Tartu, kes Narva alla. Joo, sõber. Elukuuks täna on veel meile kolmele pärani valla. Ära nuta, kaevikupõrine hing ja mõistmatus, isamaatus. Joo, sõber, joo. Ei sinna parata saa see meie ja sõprade saatus. Nõukogude ajal toimus üle liidu riikide mitmesuguseid küüditamisi. Nende seas oli ka Eesti Nõukogude Sotsialistlik Vabariik, kust küüditati Siberisse ning muudesse aladesse ligikaudu 30 000 inimest. Kõik, kes olid kuidagi seotud Nõukogude liidu vastase tegutsemisega. Suurimaks küüditamiseks oli juuni küüditamine 1941. aasta 14. juunil. Ka kõik, mis sulle armas, kallis, läheb ehk ajarüppe kaduma. Eksid sa ehk leinas võõral rajal, kaugel siit, kes teab, kus on see maa. Kannata, kannata. Põstrie! Hüüa ohkamise tõuhõlma, kanna kurbus kõrve kõrvule, rõhu käsi valus rinna peale. Sunni pisar peittu laugele. Kannata, kannata. Ükskord tuleb aeg, mil koju jõuad. Ükskord leiad oma päris maa. Siis, kui oled truu ja ustav olnud, lõikad valukülvi rõõmuga. Kannata, kannata. Lisaks eestlaste küüditamisele lahkuti maalt ka vabatahtlikult. Need, kes said, liikusid laevade ja paatidega Rootsi, ning need, kes mitte, taganesid 1944. aastal koos sakslastega lääne poole. Astun vaikselt jõululumist rada üle kannatanud kodumaa. Igal lävel tahaks kummardada, ükski maja pole leinata. Vihas, vihasäde hõõgub muretuhas, nördimusest kalk, valust hel meel. Ei saa mitte olla jõulupuhas sellel valgel jõulupuhtal teel. Kuni 1953. aastani olid kõik liiduriigid suure jälgimise all. Kui aga Stalin tol aastal suri, algas sulaaeg, millega hiljem kaasnes perestroika ning ka Eesti taasiseseisvumine. Suurem vastupanu algas 1980. aastatel, kus protesteeriti mitte otseselt ka laulude ning lavastustega. Suurim sündmus oli 1989. aasta Balti gett, mil liitusid Eesti, Läti ja Leedu inimesed, et muudustada inimkeid kolme riigi vahel, näitamaks vabaduse soovi kogu maailmale.
1991. aasta 20. augustil taasiseseisvus Eesti Vabariik. Olmõde! Merevalged ees, neid uinutas lainete laul. Kolm rahvast siin sajandeid heideldes, tõid ohvriks muisse au. Kui tornides jubaleb kella hääl, merelt haarab vabaduspüüd. Et saatust ja elu kaitseda, kolm õde virguvad nüüd. Ärgake Baltimaad! Ärgake Baltimaad! Leedumaa! Lätimaa! Eestimaa!